来，各位同学，大家早上好。OK，今天大卫老师主要是要跟 Form 4的同学们复习什么呢？复习的就是 Form 4 Economy Bab 4 pengeluaran 的这个部分。让我们来继续讨论一下这个选择题第21题的这个选择题，我们来看一下Jadwal di bawah 代表这个是这个以下的这个图表显示 output sebuah firma。代表你可以看到什么？你可以看到 bilangan buruh， 你的员工数量越来越多的时候，你可以看到什么东西？你可以看到你的 jumlah output 是会一直不断的在增加的，看到吗？员工的数量越来越多的时候，你的 jumlah output 是越来越多的。OK， 那我们可以看到什么东西呢？我们可以看到的东西是 productivity buruh mula menurun selepas 什么？我们说 selepas 什么？各位同学，为什么我们的 productivity 会开始下降？开始从哪里下降？你可以看到，我们知道我们在第一个单位的时候是20嘛，我们增加多一个人对不对？我们以前可以增加多一个28个单位的一个 output， 很好增加多一个人的时候，增加这个28个单位。我从2个人增加到3个人的时候对不对？我从48增加到78，是不是增加30个单位？是不是？从3个人到第4个人的时候，我从78增加到96，是不是已经在下降了？对不对？78减掉96，代表它这边就下降，这边就开始下降。这边其实是增加18个单位，因为我们这边是28增加到30嘛，增加到18嘛，看到这边就其实下降了，这边就下降了，代表什么意思？代表我们可以看到，其实它会在第几个单位下降呢？它会在第4个单位。它会在第4个单位。为什么？你可以看如果我每增加一个单位 ，OK， 这个是第一种做法，就是你这边增加28个，你这边第2到3，你增加30个，3到4你增加18个，代表它讲mula menurun嘛，一定是从第4个单位，你增加到第4个单位的时候，它就开始下降了看到吗？或者你也可以用 productivity 的公式。Pelajar perlu mengira productivity buruh dengan menggunakan formula berikut. Okay, productivity 等于 output 除以 input，output 除以 input，代表我们说20除以1 20，反正我们说48除以2是24，78除以3 26，96除以4 24，跟着他讲 mula menurun 了，是不是从第4个单位的 bilangan buruh 的时候，他就开始 mula menurun 了，对吗？他就开始 mula menurun 了之前，所以答案就是 C 哦这一题，看到吗？各位同学这里就这样子咯，有问题吗？所以你要记得这个公式咯 ，output productivity 等于 output 除以 input，productivity 等于 output 除以 input，output 除以 input，output 除以 input。output 除以 input， 各位同学 ，output 除以 input，OK， 可以各位同学，我们接下去各位同学，我们接下去OK， 我们接下去我们可以看到的是第22题了。我们来看第20题，antara yang berikut 代表在接下来的这几项 manakah yang benar tentang externality negative？ 什么叫 externality negative？ externality negative 就是什么？叫做负面的外部效果。负面的外部效果，各位同学，负面的外部效果代表什么意思？他做这样东西，令到其他人受到一个不好的一个影响，各位同学。所以我们讲什么？我们讲什么答案呢？我们说哪一个答案呢？我们说负面嘛？你看第二个。Perkembangan penyelidikan dan pembangunan 代表什么意思？代表你是发展我们的研究及发展，那你可能是负面的，所以一定错了。Contoh pertambahan infrastruktur， 你要增加公共设备，肯定错了因为这个都是 positive 的嘛。
所以2跟3肯定错，2跟3，2跟3，2跟3肯定错。所以什么？所以我们说什么东西是负面的呢？各位同学，所以我们说什么东西是负面的呢？各位同学，我们说 menggambar ketidakcekapan pasaran dan kegagalan sistem hang， 代表什么意思？代表你的市场没有效率。我们说你的市场没有效率，然后这个是一个negative 的东西哦。或者 kemalangan jalan raya，kemalangan jalan raya 代表什么意思？代表车祸也是一个负面的外部效果，所以答案是 B 这一题。B. Pelajar perlu mengetahui externality negatif adalah cost yang tidak diambil kira dalam pengeluaran dan penggunaan sesuatu barang dan perkhidmatan。代表是我们说这个 externality negative 就是讲，就是这个成本没有被计算在我们生产过程当中，而你影响到其他人呀。来23题我们来看一下 antara yang berikut manakah yang menunjukkan kepentingan productivity， 有什么以下列的事项呢？是显示什么？显示生产力的 kepentingan 重要性，生产力的重要性。各位同学，我们说什么叫生产力的重要性？我们说生产力的重要性是，你看我们看第一个 mengurangkan kecekapan dalam penggunaan input， 你减少你的input 的有效性，当然不是生产力的重要性哦。peningkatan masa， 它当然是减少时间嘛，因为你生产力减少，你时间就会减少了嘛。peningkatan output 代表什么意思？我要多用 output 来生产。Hello， 我们说生产力，什么叫生产力？生产力是 productivity 等于 output 除以 input。我们要用最少的 input 增加最多的 output， 所以可能不可能增加 input 咯。所以我们说 peningkatan daya saing 嘛，对吧？提高什么？提高厂商的竞争能力。竞争能力是不是它的生产力的重要性来了？对不对？听来各位同学，所以答案就是 B， 提高竞争能力。所以我们说 pelajar perlu menguasai konsep productivity yang mengukur， 就是衡量什么？kecekapan dan keberkesanan dalam penggunaan input dan boleh meningkatkan daya saing firma。代表你是要衡量什么？你是要衡量有效性跟dalam penggunaan input dan boleh meningkatkan daya saing firma， 可以提高厂商的竞争能力。OK， 24题我们来看一下。Pilih kesan externality yang negatif， 代表是负面的外部效果。daripada perindustrian， 你工厂工业化的结果，你kawasan perusahaan seberang berai di Pulau Pinang， 这样哪一个是负面的？你要找负面的东西，你看到吗？一看我就知道了。penggunaan teknologi yang canggih 是负面吗？肯定不是负面哦，对不对？所以有3一定错咯，所以有3一定错，有3一定错咯。peluang pengangguran yang lebih rendah， 来各位同学 comment 一下，什么叫做 pengangguran？ 来 comment 一下，看你们会不会？什么叫做 pengangguran？ 什么叫做 pengangguran？ 来，打我，快点！什么叫 pengangguran？ OK，very good。我看到很多人打我了。pengangguran 叫做失业。形容呢这边讲，如果失业低的话，好还是不好？肯定是好嘛，对不对？所以它肯定错，所以有2的肯定错，所以是1跟4吧了。pembebasan asap kilat， 你排放出废烟是不是一个负面的？kesesakan lalu lintas 是不是一个负面的？因为交通阻塞，所以答案是 donkey。24题答案是 donkey， 答案是 donkey。Pelajar perlu mengetahui maksud externality negatif dan mengaplikasikan kesan negatif kepada penduduk di seberang perai。这边 OK， 25我们来看一下 ，mengapakah 为什么 peningkatan productivity 为什么提高生产力 meningkatkan taraf hidup rakyat sesebuah negara， 为什么提高生产力可以提高人民的生活水准？在一个国家里面，为什么？因为我提高生产力，为什么？给我谁 comment 一下。
为什么提高生产力能够提高人民的生活水准？为什么？因为你生产力挺好，你用最少的资源对不对？能够生产到最多的东西的时候对不对？我们说人民得到的东西是不是更加有 quality， 对不对？所以我们说这题其实 A、B、C 是答案来的，这一题不过它最佳的答案是 donkey Pelajar perlu kaitan apabila berlaku pertambahan dalam pendapatan akan OK， 我误解他的意思他的意思讲 mengapa peningkatan productivity 为什么提高生产力能够提高人民的生活水准，在我们的国家里面不是厂商只有生产力，是人们自己的生产力提高。为什么可以造成他的生产力提高？因为如果我自己本的能力，我自己的生产能力提高的话，这样对我来讲，我是不是老板会给我更加多的薪水，对不对？因为我的生产力强嘛。对啊，我可以比别人生产到更加他生产不到的东西嘛，是不是？所以，如果这个是对人民而言，这个是对员工，而不是对老板而言。我们说 firma mampu membayar upah yang lebih tinggi kepada pekerjaannya。我们说厂商可以支付更加高的薪水给予他的员工，给予他的员工，给予他的员工，各位同学，给予他的员工，他可以支付更加高的薪水。对不对？我说他可以支付更加高的薪水的时候，是不是因为你源自于你的员工的生产能力提高，所以我愿意提高我的工作我的那个薪水给我的员工，对不对？所以对他们的生活水准是不是可以改变到了？所以 bertambahan dalam pendapatan， 你收入的增加将会给予一个生活水准上的增加，因为它是对员工。刚才我以为它是提高生产力对老板的重要性，所以我就想了，从 A、B、C 都对所以答案 donkey， 因为它是对员工。因为还是对的。第26题，我们来看一下 productivity dipengaruhi oleh 什么？生产力受到什么影响？我们说什么？我们说生产力受到科技的影响，对吗？对生产力受到科技的影响，对不对 ？Jenis milik， 我们说就算你小型，你都是可以有生产力的，大型不一定有生产力的，所以这个不一定。size 我刚才小的跟大的也是没有关系的，只要你有一个组织健全的组织，你有结构健全，你都是一样有生产力的。所以我们说 structure organisasi technology structure organisasi， 所以答案是 donkey donkey 还有很多原因还有很多原因你可以看到，那 productivity dipengaruhi答案是什么？刚才我讲什么答案了答案不是，答案是1跟4sorry答案是 B 我起一个，答案是 B 答案是 B teknologi dan struktur organisasi， 答案是 B。现在我们来看一下，我们说 pelajar perlu menguasai faktor yang mempengaruhi productivity， yaitu tenaga manusia， 人力资源tenaga manusia。Sistem dan prosedur, struktur organisasi, gaya kepimpinan, persekitaran pekerjaan, bahan-bahan, teknologi, kelengkapan modal， 对不对，各位同学？对不对？这些东西都是可以影响到你的生产力的，都是可以影响到你的生产力的，看到吧？所以你要记起来，如果好你apakah faktor-faktor yang mempengaruhi productivity 你要写下来咯。tenaga manusia, sistem dan prosedur, struktur organisasi, gaya kepemimpinan, persekitaran kerja, bahan-bahan teknologi, kelengkapan 我讲过吗？我们要什么？我们是 Blackpink 吗 ？Blackpink bahan-bahan persekitaran， 对不对？这跟你自己背了，有些东西你可以自己背嘛。GST 咯 gaya kepemimpinan, struktur organisasi, tenaga manusia, GST Blackpink 嘛你可以这样记哦。我们再加去27题。Apakah faedah sosial yang akan timbul？ 对吧？有什么社会利益？我们叫faedah sosial， 我们叫社会利益。yang akan timbul 就是它会产生 apabila projek pembinaan mass rapid transit MRT telah siap dilaksanakan， 是已经被完成了，dan dibuka untuk kegunaan masyarakat。我们说 MRT 有什么好带来什么社会利益？
我们说 MRT MRT 有没有带来更加高的交通成本？没有啊，MRT 没有带来更加高的成本，MRT 节省成本哦。Kada kesesakan lalu lintas yang rendah， 对吗？为什么？因为交通阻塞变低了。Karena pencemaran bunyi yang tinggi， 你有看到 MRT 有潮的没？有影响到没？现在 MRT 很先进了哦，没有了哦。Penebangan hutan yang berluas， 有这个好处没？肯定不是嘛，所以是好处，答案是 B 了，因为还要faedah social 社会利益，社会所得到的利益，所以答案什么？答案就是 B， 减少交通阻塞。OK， 28，我们来看一下。Pertumbuhan ekonomi dapat diukur melalui peningkatan dalam productivity。你要判断这个1跟2的 statement 啊，到底正确还是不正确啊 ？Pertumbuhan ekonomi， 我们说经济成长 dapat diukur 是可以被衡量 melalui peningkatan dalam productivity 是可以通过你的生产力的提高 productivity dalam peningkatan dalam productivity 的提高，可以提高你的经济的成长，对吗？对，怎么不对啊？对 ，OK，productivity 的提高可以提高你的经济成长，对。Gaya kepimpinan penyelia dalam sebuah kilang akan mempengaruhi productivity operator pengelola。我们说一个领导的能力会影响到你下属的能力，对吗？对，两个都对，betul。因为这些都是影响到我们的什么？我们的生产力嘛，所以28题是 C。你看到吗？你看到吗？Pelajar perlu tahu pertumbuhan ekonomi sesebuah negara dapat dicapai 2。第一个，你要怎样提高你国家的经济？第一个，提高 quantity， 提高生产能力，用最少的 output 提高最多的，用最少的 input 提高最多的 output。还有什么？还有 gaya kepemimpinan akan mempengaruhi 你的领导能力将会影响到你整个公司的生产能力。Contohnya， jika pemimpin dalam organisasi 就是你的领导者拥有很强的 motivasi， 很强的动力，这样子他就会更加提高什么啊？就是提高那个精神啊。dan memotivasi pekerja， 证明还会激励他的员工哦，对不对？那我们再来，pembuangan sisa toksik kilang yang berluasa menyebabkan peningkatan dalam harga barang yang ditawarkan。你丢工厂的毒的废料，很肆意的丢，将会提高物品的供给。这么你丢很多废料会提高你物品的价格嘞？Pembuangan toksik kilang yang berluasa menyebabkan peningkatan dalam harga。这么你丢很多那种工厂有毒废料啊，将会提高你物品价格，不对啊！这个不还是讲什么？这个错。Faedah sosial ialah faedah yang dinikmati oleh pihak ketiga， 不对。Faedah sosial 是等于 faedah pribadi 自己的。加上 faedah luaran， 所以它不只是被第三者所享用，它是自己也是有受惠的。这个叫 faedah， 自己加外部，这个也错，两个都是错的。在一起，这答案是 donkey。答案是 donkey。答案是 B 喂，我看一下啊。Pembuangan toksik kilang merupakan kesan sampingan negatif kepada pihak ketiga yang tidak ada kaitan dengan harga。看啊，它没有关系到 harga penawaran， 嘛，所以这个肯定错咯。Manakala faedah sosial dapat diminati oleh pihak ketiga hasil dari project pembangunan， 其实这个啦，我认为它的答案是错的，因为faedah sosial 不是 dinikmati oleh pihak ketiga sahaja， 而是你 dinikmati oleh sendiri dan pihak ketiga， 你明白吗？它不是 dinikmati oleh pihak ketiga罢了不是。明白？不是，明白？不是的 ，OK 啊，不是的，各位同学，不是的其实应该是faedah sosial dapat diminati oleh pihak ketiga dan sendiri， 应该才对。不过他这边讲，他这边的答案是 B 啦不过我认为我的答案应该会是错才对的，这题没有关系。再来30题啊 ，kesesakan lalu lintas merupakan faedah sosial yang dihadapi oleh orang ramai， 对吗？可惜在干lalu lintas 交通阻塞是一个很多人面对的好处，肯定错了。反正是白的，这个是什么？这个是 cause 所以这个是错的，这个是错的。对，一定错了。Kadang pencemaran bunyi 就是声音污染yang rendah merupakan faedah pribadi yang dimintai oleh masyarakat。
kada pencemaran bunyi就是声音污染 ，OK， 很低的声音污染是一个自己的可以好处yang dinikmati oleh masyarakat。我看一下答案，看它对不对？它答案是沙拉，对呀、因为他不管还讲什么，kata pencemaran bunyi yang rendah merupakan faedah pribadi yang dinikmati oleh masyarakat。将会是自己的好处被社会所享有，不是啊？我们说如果低的是大家一起享有嘛，什么自己的好处被自己社会享有，所以这个是错了啊。我们来看一下啊。Kesesakan lalu lintas adalah cost sosial yang perlu ditanggung oleh masyarakat kesan daripada aktiviti ekonomi 啊，就是因为你进行经济活动，你造成交通阻塞嘛，是不是 ？Cost sosial juga dikenali sebagai externality negatif。我们说 faedah pribadi ialah faedah yang ditanggung oleh semua pihak， 你看到吗？然后说akibat activity economy 要有pengelolaan atau penggunaan sesuatu barang， 所以这个是错的，这个不知道在讲什么这个，OK， 所以答案是 donkey，OK， 这个因为是大家都积讲，还是把它收起来的，他说他不是把它 pribadi， 还是把它收起来的这一题。啊，可以啊，给我们选，所以我们讲到这里先，谢谢大家。